Seneta wa Nyeri Ephraim Maina ni uririe muingi wa kaunti no kunyitanira kumagaria gavana Gakuru na oho ahoya unyitaniri wa tongoria a kaunti yo ona thutha wa mathiko. Kahinda-ini gaka gakihana kahinda-ini gaka tugukona wira muritu wa guthie na mbere no ndimorie tunyitane turi hamwe ithuothe na andu mariganirwo ni uteti ucio turekire. Nake county commissioner wa ihinda wa Nyeri Kimutahi Ng'enyi akiuga ati Mehariria mothe ni makinyaniru miario iria inyitirwo mbaru ni komanda wa borithi cia wathani wa matura akieria iguru ria ugitiri. Kila kitu imetayarishwa kuanzia usalama yao, usalama ya kila mtu, parking ya magari, tuko na enough ground. Gavana Mutahi Kahiga augete ati thirikari ya kaunti ni gathikite mitaratara ya gutigirira ati mifango ya kuhe Mutigairi gitio kia muthia ni ya kinyanira. Kama kaunti tayari tuko tayari na tumejiandaa vilivyo kumpokea Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine ambao tunawatarajia kufika hapa kesho. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.